kwetaka kurasi kaunti ya Kisii sengo kumanyabuna egati ya banyalibali nigo babiri bagwesokia bene na boigo gukwana nelyo yerimo aseba enekire kobwaterana no mugabana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati ase okwenekia amagenderero okwana nigensemende babiri bakomomochia omukonyi w'umugabana we kaunti ya Kisii Dr. Robert Monda ase okobwaterana na baraikorwa se kiama gya UDA ase bamubolie gwesokia bene na boigo gusaba okwabera muri kecho daipo nasanya na bakagutalia sinsemecho na boigo gutwariganiria oroboti rukubwatia Chinga kibono amabirira siasa agendete kwenekiwa anenime kaunti ya Kisii abamenyi kurwa nyalibali nigo banyalire gwesokia asobonge nako momochwa omokonyi bw'umugabana we kaunti ya Kisii Dr. Monda ase ogutatwara omusimamo. Actions of the deputy governor of moving from a position where he is representing us, Abanyalibali, without consultation is wrong. Ekina kitu iguro borotu achira baba moguno munyalibali akaru munyalibali tutake tokobegente kama nande nigo tolegente kama tote bimonda iga nintu twagerete akaira chikura tokamose ae simba advice uno mungana lakini umugambo nande no muri sikwe kanisa nibagambe chando yare kororekana asabe nyasamo konyi chisemino bongaini ate bisimbe gekogera ru mungana mondo manyire koimoka oretiro osoro nero goja gukwana nyalibali kuna bali twakwete toka ukwana yaiga na somusangererekano omonene oyualiganiwe meya ATC amasikani asirire nonyana bo ningo barorekana na mabolio asokonyora chigasi ase serikali gochia sabana babo yo kwarora ekomiti eri yo kolika bante gasi ya soire okamanya kuruga totiga ogo totiga to ikara setena abana baito babwate certificate nyomba omanya kogenda osoro utarende tiseitanya ari bari bakatoko gitera amaje bwanje tibwanja na bagaka babwate chikuru nanda amaje ito yatirimbo kibuya osoro norore kirako chinga kecho nigo bemurungania asogotasanga chinkwana amona abana inchi chinga kili mocho liatokire. He should know that the constitution gives way for the deputy governor or another leader to consult his people because he is representing his people. What he has done, he has made a decision, a lone and individual decision, which the Nyalibali people are not supporting at all. Lakini toje tukotote kwa imo kiraya bweka wachire kwa retiro soro na amore na momoima gase no gotenga gaki kwa mwete chikura ako jakiro bora bono nigo batigara no musimamo bwoko moboria omokonyi bw'umugabana we county ya Kisii Dr. Monda koirana na gosaba abanyalibali amabera. We demand that we are not going to look for him. It is him who look for us, who look for these people and apologize to them. Elia bagaka naye no muri sugwe kanisa omanya ko liyenjera abagaka abana barisi baje obarigie baje bakabuo onye tutake tukusaba amabera baje bagotebina kia amabera agosabwa oira negasi onye gasi to kuchikotokorera liori okorisa ini mapema oruororo ntobwate libaga ni ntuchinguru tochoro monto mongao. He is not acting as a deputy governor as Monda, but he is acting on behalf of a community. Regional balancing is in the constitution. Maiga yaywe nigo balieira yogo chukubwaterana no mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati elio banyale goikerania amagenderero intura banyalibali eto ko tebinga toli maiga yao naende goikabona iga eto tagetenga onyore debut onyore green pasture onyore bunyansi obese asako endara agire buya tigatigera banyalibali abakire kwaeri agendo obyeka ekera banyalibali bakutiga nyalibali sobo sibali. Yinkolipotelia Ndizi TV korwa ATC imeye kaunti ya Kisii eletalia Nedipon Asanya.